Freitag. Bist die Blume aus dem Gemeindebau. Ein Ambros Privatkonzert. Live von daheim. Der schreckliche Tendenz zur Demenz. Wolfgang Ambros. Freitag, 22:10 Uhr bei Servus TV.